Lakhan ko retrok duar baguri MSC constituency daithor entry tax gate along dampar hem photum keram pen loks entry tax gate ke padam ajok entry tax gate ahem phu projen rong pia hin pen preng ke chahangdam asai kedek pusinil tum news 24 karbiang no asai hem long birta na pale lasi projen rong pi ke labang so daithor entry tax gate ki solai penang anak ki sungdolo sitame tibok tera amotora tum aphan ke lapen hamphang motor tum phan ke hithi rui la pente achik lo aningkan si chithik pon lo pusi ili tum betal long dundu stame tampar hem tum ke breng ki ppc ke om la se alang li tax get along ke solai phan sum pit lo pusi projen rong pe hin pen phirang ke thengno than pon la se pader dipin pen mate prabjin pen alang li phan breng ke chi pj phan si chuni ripon padu rong pi Nili labang so get ke solai penang an ajir kiding dolong. Bonsi tame lokal gari pen hampang kisumana gari wang. Sitame kisumana ke aningkan, kisuman ke aceklo, kisuman ke ahopta, apot ni tumta dak hampang song stame konade asong ke bang do lahai phan akatora do jong si tangkap poisa ni tum long hand to hand nang pilo tangte ni tum ta ek dui to kaveta alang li tum phan katipi dun dia ja kong do bon sta nono bang ke ne mendai ne amuk song ja dei ne amuk ransing dei amuk ne dhonsagor dei ne amuk dei puman itumang ke kasolai abang akisung van do ne proyerong pipan choning ribang ke anutin ampu agaris tame je kes toka katekang ye pansi nelin pen bangke kachoneng ri kurwang supusi mata la sobang le kacebong kecing cek do nang ipu kali bonta nang mena cemathara la so a ke sabang ke cipirap ta ke mejima lanon kadam